Est-ce que tu sais c'est quoi un antonyme? Non. De contraire. Absolument. Qu'est-ce qu'un antonyme? Ça, je me souviens pas. C'est le contraire? Oui. Elle a raison, oui. Oui. Un antonyme, c'est deux mots qui paraissent pareils mais qui sont différemment, qui veut dire différemment. C'est le contraire. Vous êtes beau. Je suis C'est ça. Les... belle, laid. Je dirais pas ça comme ça, mais je dirais synonyme dans ce cas-là. Petit, grand. Malade, hein? Un antonyme de malade? Ça va bien matin. On n'est pas le matin, en plus, on est l'après-midi. Veux-tu un autre exemple d'antonyme? Antonine Maillet. L'origine du mot pissenlit. Vous connaissez probablement le pissenlit, cette fleur jaune qui commence à pousser au printemps et qui n'arrête pas de se reproduire au grand bonheur des abeilles, mais au grand malheur des fanatiques de pelouses vertes et de terrains de golf immaculés. Vous êtes-vous déjà interrogé sur le nom de cette plante? À l'intérieur de son nom, on trouve deux mots qu'on reconnaît assez facilement, pis et lit. On pourrait normalement penser qu'il s'agit d'une coïncidence. Après tout, la langue française est rarement logique. Mais dans ce cas-ci, il ne s'agit pas d'un hasard. Saviez-vous que les pissenlits se mangent? Eh oui, pas la fleur jaune, mais plutôt la racine et les feuilles. Elles se mangent en salade, en soupe ou cuites à la vapeur. On en fait même du vin et un sirop semblable au miel. Et quel est le rapport avec la langue? Eh bien, le pissenlit a des vertus diurétiques, comme le café, c'est-à-dire qu'il fait uriner. Et lorsqu'on ne peut pas se retenir, on pisse dans le lit. Et oui, le pissenlit porte aussi un autre nom, un peu moins connu, mais presque aussi drôle, dent de lion. Vous commencez à vous en douter, il vient de... dents de lion. Ben oui, qu'est-ce que tu veux que je te dise? Qu'est-ce qu'un lion et un pissenlit ont à voir? Pas grand-chose. Mais ce nom lui a été donné en raison de la forme dentelée de ses feuilles. Le français est d'ailleurs bien original en ayant trouvé le nom de pissenlit, car l'espagnol, l'italien, le portugais, l'allemand, le catalan et plein d'autres langues appellent cette plante littéralement dent de lion, dans leurs langues respectives. Vous voyez, parfois, l'origine des mots est plus simple qu'on pense. Il faut juste se poser la question.